1, 2, 3. Happy 57th birthday, Ate Edwina! Thank you so much! Nako, ano ba yan? Huli-huli. Happy birthday na. Okay, game. Happy birthday, we love you na lang. Sige. Happy birthday, Ate Edwina! We love you! Wow. Good. Ayun, di ba? Galing-galing, oh. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na mga bata, oh. Ayun na. Oh. Ayun. Yari. Yan. Oh, yan. Okay. Tapos na po. Nag-greet sila kay Ate Edwina. Happy birthday ng marami, Ate Edwina. Thank you so much. Yan, Naruto. Yan, di ba? Ang ganda-ganda. Okay.